जों tabuk sabrumni Birendra Ruwaza parao fajak norok saimanna agini simino chini Majuli Rinika te Bishal Tripura bina ama babu borono yakar thangmani yagulo borono bongni kebo sahara kri ni bagai Tripura ni joto Tripura sarok joto lukurok phai nai phekya apru ke tabuk borokno je naikoli thangnai thinango tabuk apatoto kebo asuk phayakon bagai sing kok rijak ni mote sing 3 by 4-5 bar engkha phaimani phai tongnai bongni admission bongno school borti khanyanti sing barongbar phaima tongo tini final khlai bongno admission khlaijaka ingkai bongno boyrok bebagno sing tini bongno nogo tuniri phekya lockdown ni bagai hostel bondo tongmani bagai sing bongno tini hostel dai manyako ei school ni bung ke Ebenezer school no thanai salago bo saiman kana khoroksana class 3 ke khoroksana 1 te kg1 khorogni bishal bai dinika kusu gai bini buchu songtongo ga borok bo asuk suk jaya school ko bahai ke admission khanni saimanya ke Ebenezer school authority bai जों kok salai no boro o jaga khorok thamni bochoro खरच स्कूल ट्यूशन फीस हॉस्टल फीस सह प्राय मिनिमाम 75,000 नांगो इयरली बनो करी बंगनी चुमनानी चानानी स्कूल नि होते नगरको फाइनानी खाता कलम ड्रेस मेडिकल ट्रीटमेंट आबो एक्स्ट्रा आबो आलादा नांनाय इके 75,000 नो जों स्कूल अथॉरिटी बाय स्कूल कमिटी बाय कक सालायके स्कूल अथॉरिटी रगनो बेलाय हामबाय मारियो बरो प्राय 42,000 मतो borokno chubanai yearly inke 42,000 sing rina nangya te baki je rest je man rang tongmani abo sing joto miliwi sing rina ni gosija sini boronggrang MLA Dononjoy botini family bini kisisa problem tong lage bono karibo sini logi tini dara sorok je jaga fainai rok sini logi borobo joto no kisa kai ribainai ang personally to gosijak no abon bagai sing tini borno admission khlai borokno boyrok tuni pheke ঠিক আছে কক স্যার ও যে নাকুক মানে যে রাং রক বিয়াংনি ফাইনাই আবো টোটালি जों किसा सेक्रिफाइस मा खायनाय के सिनि गोबां कलिग्स दङ सिनि प्रिपारेसन न हामजानाय गोबां लुकुरक न दङ
borok subanai ang ji personality borok naikoli langnai abo ang kok rijak ke bahike khoros rokno sung manage khaina inke kisa sacrifice ma khaina ang nog rogo kok saka ani family bai je jung bisi brum brum chini ani busa person ani busa khorok ni tongo family bihik tongo kai bongni birthday rok phayo bisi brum brum no ka o birthday rok no sung khlailia ajaga je khoros tongmani kaisa birthday khain thakai prai 3-4 হাজার khoros haino thango ke sung birthday rok no postpone khlai haino simple kai nogo 10 টাকা 5 টাকা ni cake pai haino chalainai amte haike sung nogo salaikya inga ajaga ni je rang banchi mani amorok no sung bongni sakao sung kisana hini ani family o saka te ani dol rok ani colleagues rok kobangma lukurok no borno subana hini sajak borok bo subawana ke bongni thinango kuno osubida ta phaitung amono chignayo getini jungo agartala haikeba chin kamini simi sabrumo thangphai khainani gari rok bele lama bo hasal jung waisa phaika hangkai duita gari rok phaika hangkai prai chini 8-9 হাজার khoros ungui thango haifano jung bongni je problem ungui tongmani je buma bufa serai usuk serai buma buha kring thangmani te bini nana songrobo chukjayani bagai bongni thinang andar ungana de abono pilala khlani bagino singtini o jaga phaiyi borno oma haike uskuni boyrok langjak abon logni singo jaga tatu lockdown ke bongni tuition porinani borok bo sung rutuknani bagai saitoknai je o lockdown no borok nogo jate porui tongmanan bagai boyu je kaisa kejewani moni school jung thinango jung ang MLA tongthung kruithung abo jung borno nainai abo jung kok rijak te thinango jung omohai joto tipra sarok no jung subathai haibana jung tipra sarok to chukjaya omohai mang problem joto jagao no jung phone kai kidu jung je mansak sini sago je phantong sak jung je sacrifice kai mansak jung khai tongo tei khai thangnai hambai